күнүнэн, мин аатым Заворотная Снежана, мен Единое детское движение Үрдэл председателя буолабын уонна ситик лидера. Онтон мин Канай Афанасийбын, эмиэ Үрдэл сүрүн лидерабын, вожатайабын уонна волонтерабын. Биһиги бу сайын буоллаҕына август ыйга Шибай фестиваль баран кэлбиппит Дьокуускай куоракка площадь Ленина волонтерство быһыытынан бэйэбит лааҕырбытын летний лааҕырбытын туһунан кэпсээбиппит. Ол курдук биһи лааҕырбыт үһүс сылын үлэлиир. Мен бэйэм туох эттэхпэ мин үһүс сылбын уже лааҕырга үлэлиибин. Биһиги лааҕырбыт хас сыл аайы сүүстэн тахса оҕону хомуйар. Оҕолор олус сөбүлүүллэр уонна кэлэллэр. Быйыл биһиги үлэбит Хадаайы музейыгар буолбута. Онно төһө да ырааҕын да буоллар, оҕолорбут хас күн аайы элбээтэр элбээн иһэллэр этэ. Бу 2016 сыллаахтан биһиги Тааттабыт улууһугар биир сомоҕо үрдэл оҕо тэрилтэтэ үлэлиир. Ити оҕо тэрилтэтэ күүстээхтик үлэлиирин, атаҕар турарын баҕаран туран, бу администрация дьаһалтатын баһылыгын өйөөһүнүнэн дьаһал тахсан совет при главе тэриллибитэ. Итиннэ буоллаҕына киирэллэр биһи улууспутугар баар 16 оҕо тэрилтэтин лидердара, ол аата кинилэр кэлэннэр манна түмсэн, бу сэбиэккэ улахан таһымнаах салайааччылар кытта атах тэпсэн олорон эрэннэр, бэйэлэрин былааннарын ылыналлар, туох үлэни ыыппыттарын кэпсииллэр уонна туох көмө наадатын этэллэр. Дьэ уонна бу кэнниттэн кинилэр сыл устата күүстээхтик үлэлэригэр туруналлар.